Ó, ibá honnúa? Eçé tabbe tabbe furaito hoódde yá. Añáráre zetodin no furo, etodin tuáñra uçá lorai gorí faribá né? Age añáráre furo. Añáráttu honó átiyar nái, honó kiccú mani laçí cúça uddá nái, ebbe kiccú nái. Háilla te ar honó kiyé añárár fisé honó kiyé aiyóre ítare giyá maror, héen hoibálla uddá nái, héndilla ocóhai. Ekbare ocóhai hoilé ar nise, héttun aró nise ar nái eriya. No buzó? Kintu zubannán ekkána doró deri. Noóile ar kiccú nái. Faille age añáráre hótom gorí faróni soóni, toi tuáñra héçe moidanot lami faróni soó. Añáráre, iya, mari aró. Tuáñráttu zehón mari aró ubbác, tabbe mara forer buli hoór. Ehón tuáñrár biruddé ziín tulé, ziín abas goré, híin bekkín tabbe. Tóile tabbér bútore añára yó foillám. Óine, tuáñra nozdikot eri. Tuáñra nozdikot moiddé tabbe age añáráre céc gorí faróni soó, farilé, tóile tuáñra kamiyab óibar sombabona bicí fán lager. Mottú tó héilla lager. Toi tuáñra tabbe hondilla hone óibo? Tuáñra ei añárálla modot fathó, Bormar militeri thedhere siín zetodin no duñra, etodin añára decóttu no zaiyum de héen hoiyó de none. Ei munafek ól, munafekor hatarot honnín fore soó, tuáñráre dahái didde añí. Óine híin hoiyé de none, Ataulla guzori guzori hoiló de, Bormá thedhere zetodin no zai, inor fisé así añára, e bolittú gile o bolittú zaiyum, e bolittú gile o bolittú zaiyum, hoi hoi aró táikke de. Zehón Bormá zehón zargói, tuáñra e fuáñre fuáñre zorgói. Óine, héçe bútore honó cók cúba asé? Bormá zendilla zargói, tuáñra yó héndilla zorgói de. Bormáye zeén hañsa dóri roiyé, tuáñra yó héndilla hañsa dóri roiyé diya. Galor uore. Óine, tóile tabbe honnúa? Sutiya honnúa? Beiman honnúa? Batfar honnúa? Siting honnúa? Sur honnúa? Dhahañt honnúa? Bodmac honnúa? Tuáñra forók gorí lo, añí kiyá hoitám báñgi ene. Rohingya koume forók gorí lo. Híin héçe bútore honnín foijjé de. Bormáye hañsa dóri giyé goi, héndilla ARSA ye hañsa dóri giyé goi. Zotodin Bormá bútore asíl, etodin hítara yó bútore asíl fara gaçi gaçi. Bormá zehón duñri aró baár mikká giyé goi, ehón hañsat fori giyé goi, ARSA ye hañsat fori giyé goi. Óine, sai bisor kuñri kura, Mogor bad de beça. Mogor bad de, endilla Arkanor bútore Musolman farattún uggúa bisor kuñri kura ari faron sa. Faronni sa. Eddur héram tákile. Mogor hén héçe zano foribó. Arkanor bútore asé de Musolman hínor bútottún uggúa bisor kuñri kura ani faron sa. Tuáñrar héndilla lorai hín loi aró. Tuáñra giyé goi de none jahannamot, señçor doin duar hoó de uba, señçor doin duare giyé goi de. Doin duare yián bicí háraf, doine giya nái to. Cúdu doriya, doriya, háçe báci bade. Hétolla maincé sonor doin duare giyé hoó de. Uttor mikká gele to kul faiba. Doin duare honó kul nái. E hétolla maincé hoó de sonor doin duare giyé en hoó de. Híyan óiye de tuáñra. Bisor kuñri kura ani faroni soó na. Mogor hañsé zano foribó. Héçe farat gele to lenda fuñda gorí maribó de, héçe asé dur bain tuáñrare. Ó. Dalal, sutiya, beiman, batfar, siting, dhahañt, zenakur, bodmac. Hín héçe bútore hín hone foijjé soó, añí hoói di to. Honín foijjé soó na. Larair fún marodde. Ar cúzuk nái larai goríbar. E thela bonduk loi aró, ói faáror bútore zongole zongole góli aró, thela bonduk hínoré theli theli aró fúçai abas tuli aró, abas ókkol gola di di héng gorí aró, e hín banai faribá de. Zobinot lami no faribá, farat ó lami no faribá. Tuáñrar aiyó céc, DU yó céc, miyat ó céc, date ó céc. Hótom tuáñra. Ene saba maro baár kúlo táki táki aró. Alar fua hálain. Toi, ó maásáb giya wa, ítarar hondilla cáhos, hondilla hímmot. Rohingyar bútottu ki hodin maincóttu zana asé yían hoói no fari, Morgan Muhammad deri. Hoddúr hímmot asé, hoódde yían mottú zana asé. Ílla mottú zana asé. Hítara de uggúa rari beçi dóitto gile yó ekbare hom óile 20-30 zon za. Héndilla hímmot de ítarattún. Zodi hoó de uggúa rari beçi dóitto za forer, ar nise 30 zon. No buzó, híba dóri aníballa. Héndilla bahadur diya hína. Hín héndilla bahadur no né hín. Hínoré sinibar baki asé né ki? Zodi hoó de uggúa átor maidde honó kissú táke, ekzone, zodi hoó de hítara 10-12 zon ARSA r fuain, wallahi duñr maribó yá. Cók cúba sára. Háli duñron, duñron. Átor laçí táile óibo. Zehón hángama gorí sokóre ekkána boro boro gorí de aró duñrai gaa uzu zaiba. Uggúa no tíaibo iín. Héttor fúnda fuain. E ki añár hálot sompurno cúru óite céc foijjonto aññí zani de no né hínor sombonde. Laráir moidanor maidde óre larái goijjé hoiyé de héçe, ílla héçe honó uggúa fua militerir muúntu accíl buli honókiye hoi no faribó. Bekkín pablike héçe mukabela goijjé de. Hondilla mukabela goijjé de, maijjé dóro, militeri siñçi miñçi uiththé ekká duñra duñrir maidde zodi zak sirá fori giyé goi, pablike dóri mari aró héndilla maijjé, militeri duwá uggúa maijjé de héndilla ya, farat maidde. Kintu faijjá ya hamla goijjé. Héndilla hamlar maidde zodi militeri zak sirá ói aró faiyé de óito gele, pablike dóri mari ki, militeri ibáre ham gorí diyé, mari diyé. Toi ítara dó bout duróttun cíyal saá sai táki aró zeké de héndilla maijjé fánla, duñri zai aró hénti ó hoó de óre larái solor buli hoi aró átiyar goi hénti loi, héngorí hítara héngorí gorí giyé goi de. Ílla honó uggúa manúic moidanor hañsé ekzonó to no asíl, ar ziín niki original héçe sapotar asíl, ekzonó to no asíl. Garanti yían ebbere garanti, aññí zubane hoóidde yían dolil. Héndilla fúnda fuain no né híin. Edin pablik híin ene nosto óiye de niki? E pablikore guñça zak bánda iyáre nariya tobbir diya iyáre héngorí, kemor muntu loi zai, uikká loi zai, héngorí nariya tobbir diya iyáre zehón Mok ítarar uore, militeri zehón ítarar uore zafai foijje, toi siñçi meçir maidde héndilla maramarir maidde, dóro fara zali dedde héçe, bekkín ki fúañre dol bañdí giyé né? Fara zali der héndilla gondogolor maidde, héndilla duwá uggúa zodi héndilla siñça miñça duré dara faiyé de óito gele héndilla maidde maijjé de. Zeén niki añárar Goáingar maidde, Hoillabad maidde héndilla uggúa mari aró átiyar uggúa fail. Pablike bolte ebbe maiyafuainde maijjíl de. Añárar farar hotá hoóidde eri. Hoillabad maidde maiyafuainde maijjíl de. Íba ói foila giya atiya mari aró gór-duar zali diyé né. Toi militeri duñrot maidde héçe giyé goi de uwá. Héçe kene ei manúic asíl de uwá, manúicor bútore fori giyé goi. Bos ítare mari aró átiyar. Ó, untú duñri aái giyé goi. Aiyéne hoó de eçé Haindarar maidde beci larái soler. Ei, héen hoi aró híyan di íba loi giyé. Héen gorí gorí feñçai feñçai loi aró, Ataular bodyguard olla buli, hoggúa ostoro fail de héndilla maidde ya. Ílla hítara honó esportor muúntu honó ARSA accíl buli guarantee di hoi no fari, Kuran Córif dóri hoi no faribó. Ene saba mari hoi faribó, aññí larái goijjí buli. Ílla hítara honó zagar maidde esportor maidde no asíl. Guarantee gora híyan. Héçe honó cók cúba sára, honíkiye cóndo goródde óite gele íta imanor komzur óibo. Ó, imanor komzur óibo hoóidde cók cúba, cók goródde, cóndo goródde óite gele. Honó esportor maidde ítara muúntu no asíl. Hé, guarantee gora abbere.